Konsellu Ministru aprova kalendáriu operasaun ba resenseamentu eleitorál iha rai-li'ur, ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál Miguel Pereira iha Palásiu Governu Dili. Ba jornalista sira, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelis Manuel Leite Magalhães, iha sala konferénsia Palásiu Governu Dili, kuarta-feira ne'e hateten. Konsellu Ministru mós aprova dekretu governu ba kalendáriu operasaun ba resenseamentu eleitorál iha rai-li'ur. Formasaun ba membru sira Komisaun Resenseamentu Eleitorál sei hala'o iha loron 22 to'o loron 23 fulan Fevereiru tinan 2023. Entretantu, inskrisaun ba resenseamentu eleitorál sei hala'o entre loron 24 fulan Fevereiru to'o loron 24 fulan Abríl tinan ne'e. Elaborasaun estrasaun no remesa ba lista eleitorál sira liuhusi via eletrónika husi misaun diplomátika sira no postu konsulár ida-idak sei hala'o iha loron 25 to'o loron 26 fulan Abríl, ne'ebé sai mós períodu espozisaun no reklamasaun ba lista eleitorál sira ne'ebé hela iha rai-li'ur. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.